mainan ko. Padian yoyo parasian nan ninda kunjung baranti ondeh ya hoy. Badan lai dan habahkan tak kalau dilapiak buruak pondok tu. Kamakan kamakan dak puanan indak barasok deh mamak oi. Pondok ketek nan den huni nan tagadi tapi sawah lawe nan dulunya punya kita. Kinilah tajua habis dak ceju nan tinggal mangko nasib dan tangguangkan cando iko. Badan lai dan rabahkan tak kalau dilapiak buruak pondok tu. Kamakan kamakan dak puanan indak barasok deh mama oh. Pondok ketek